قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وأزواجه وذرياته كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذرياته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагь буюрса, бугюн ваъза-насигьатыбыз, къардашлар, уьстюбюзге гелип турагъан сыйлы Рамазан айны гьакъында болажакъ. Къуранда Рамазан айны гьакъында Аллагьу Таала шулай айта: بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала Къуранда айта: «Шу сизин уьстюгюзге гелип турагъан Рамазан ай олай айдыр, оьзюню ичинде инсанланы тюз ёлгъа тюзлейген Къуран аят, Къуран тюшген. Ай олай Къуран тюшген, гьакъгъа, Аллагьгъа тюзлейген аятлары булан». Дагъы да шу Рамазан ай болгъан заманда олай Къуран тюшдю, гьакъны да ва терсни де арасын айырагъан деп айтып, Аллагьу Таала шу Рамазан айны шу къайдада сыпатлады, къардашлар. Ай, шу Къуран аятдан биз англайбыз, Аллагьу Таала шу Рамазан айны ичинде бары бусурманланы тюз ёлгъа тюзлеген. Аллагьу Таала бары бусурманланы шу Рамазан ай болгъан заманда гьакъны да, гьарамны да арасын айырып, бизге рагьму этген Аллагьу Таала, шуну биз англайбыз, къардашлар. О саялы Аллагьгъа макътавлар болсун. Бизин шу рагьмуну, гечмекликни, тавбаны айына ерли бизин етишдирген саялы, шу гюнлени гёрмеге Аллагь бизге насип этген саялы Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Дагъы да, къардашлар, шу сыйлы Рамазан ай гелген заманда биз тилибизни гьар бир яман, пуч болгъан сёзлерден сакъламагъа къаст этейик. Шу Рамазан ай гелген заманда къолларыбызны, гёзлерибизни, къулакъларыбызны, гьар бир санларыбызны Аллагьу Таала гьарам этген ишлерден сакъламагъа къаст этейик. Айрокъда, къардашлар, шу Рамазан ай гелген заманда юрекде оьчлюк бар буса, ачувлукъ, душманлыкъ, гюлчюлюк, аманатгъа хыянатлыкъ этмек, гьар бир яман хасиятлар бар буса, шолардан тазаланайыкъ ва Аллагь да насип этсин шолардан тазаланмагъа. Гьей инсанлар, бу оьзюню салкъыны уьстюбюзге гелип турагъан ай бек уллу берекети булангъы айдыр. Оьзюню ичинде Къадир гечеси булангъы. Аллагьу Таала гюндюз тутагъан оразаланы борч этип, гечеги ибадатланы сюннет этген айдыр. Шу Рамазан ай гелген заманда ким бир яхшы иш этип, Аллагьгъа ювукъ болмагъа къаст этсе, башгъа айланы ичинде борч ибадатны этип, Аллагьгъа ювукъ болагъан йимик ювукъ болагъан айдыр, къардашлар, шу Рамазан ай. Шу Рамазан ай болгъан заманда ким бир борч амал этип, Аллагьгъа ювукъ болмагъа къаст этсе, башгъа айланы ичинде 70 борч ибадатны этип, Аллагьгъа нечик ювукъ бола буса, шолай ювукъ болур, къардашлар, шу Рамазан айда, эгер де биз бир борч ибадатны этип, Аллагьгъа ювукъ болмагъа къаст этсек. Бу айгъа, къардашлар, сабурлукъну айы деп айта. Гюнагь ишлени этмекликге сабурлукъ этмеге тийишли болагъан саялы, Аллагьу Таала инсанлагъа борч этген ибадатланы этмек булан сабурлукъ этмеге тийишли болагъан саялы, бу айгъа сабурлукъну айы деп айта. Биз барыбыз да билебиз, сабурлукъну ахыры женнетдир. Къуранда да Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Гьакъ кюйде гьар бир сынавлагъа сабурлукъ этип бажарагъан адамлагъа Аллагьу Таала гьисапсыз, дазусуз, олар санавну салып болмайгъан кюйде кёп даражаланы, кёп сыйлыкъланы яза деп айта Къуранда Аллагь. Шу Рамазан ай болгъан заманда, шу Рамазан айны ичинде гюнагь ишлени этмей, сабурлукъ этип бажарсакъ, шу Рамазан ай болгъан заманда борч ибадатланы этип, сабурлукъ этип бажарсакъ, Аллагьны янында бизге дазусуз кёп сыйлыкълар язылажакъ, Аллагьу Таала Къуранда айтагъанына гёре. Шу уллу ниъмат тюгюлмю, къардашлар? Шулай кёп Аллагьны янында даражалар болагъан саялы бу айгъа бусурманланы юреклери ялы болагъан, бусурманланы юреклери сююнеген ай деген атны къойду, къардашлар, бу айгъа. Инсанланы юреклери сююнмей боламы, инсанланы юреклери ял болмай боламы? Ойлашып къарагъыз. Эгер де Аллагьу Таала шу Рамазан ай гелген заманда инсанланы гюнагьларын гечемен деп айта буса, Рамазан айны сыпатлай туруп, Пайхаммар алейгьиссалам айта: «Рамазан айны аввалы рагьмудур, ортасы гечмекликдир, ахыры буса жагьаннемни отундан къутулмакълыкъдыр», — деп айта. Гьали ойлашып къарагъыз, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам Рамазан ай болгъан заманда артдагъы 10 да гечесин ибадатны оьтгере эди, межит ичинде иътикаф ниятына олтуруп. Иътикаф деген затны маънасы — юрекден дюньяны тайдырып, Аллагьгъа бакъдырмакъ деп айта. А ахырынчы, лап да артдагъы йыл буса, 20 гече, 20 гюнню межит ичинден чыкъмай ибадатны оьтгерди Мугьаммад алейгьиссалам. Ай, мунда бизге Пайхаммардан уьлгю: Рамазан ай болгъан заманда башлапгъы биринчи гюнлерине чабып, артдагъы гюнлерин къойма тарыкъ деген зат тюгюл, къардашлар. Мунда биз англайбыз, лап да татли ерин, лап да асил ерин Рамазан айны ичинде артда къала, къардашлар. Жагьаннем отундан азат этмек деп геле чи дагъы, къардашлар. Шу Рамазан айны башын нечик башлагъанбыз, ахырын дагъы да эки керен къат артыкъ этип, ибадатны оьтгермеге къаст этмеге тарыкъбыз, къардашлар. Бу Рамазан ай болгъан заманда янгыз ашгъа, сувгъа ораза тутуп къоймагъа, шунда токътап къалмагъа ярамай. Биз Рамазан ай болгъан заманда оразаны тутайыкъ ялгъангъа. Ялгъангъа шагьат этмекге де ораза тутайыкъ. Ялгъан шагьатгъа, ялгъан антгъа шагьат этмекге де ораза тутайыкъ, къардашлар. Бек сакъ болма герек ялгъан ант этмекден. Айрокъда дагъы да бек сакъланма герек, къардашлар. Ялгъан айтагъан адам ялгъан айтагъанын билме билип, шогъар шагьат болмакъдан да бек сакъ болма герек. Неге деп айтсагъыз, китапларда Пайхаммар алейгьиссалам гьадиси геле: «Ман гьалафа казибан адхалагьуллагьу наран». Ким ялгъан айта туруп ант этсе, Аллагь гьакъ учун деп айтып, ялгъанны айта туруп ант этсе, адхалагьуллагьу наран, Аллагьу Таала о адам жагьаннемни отуна гийирер дей. Бу ерге ойлашып къарагъыз, жагьаннемге гирер деп айтмай, Аллагьу Таала ону жагьаннем ичине гийирежек дей. О саялы ялгъангъа да ораза тутайыкъ, гъыйбатгъа да ораза тутайыкъ, бугьтангъа да ораза тутайыкъ, юрекдеги ачув, оьчлюкге де ораза тутайыкъ, яманлыкъны ёрамакълыкъгъа ораза тутайыкъ, гьиллагъа ораза тутайыкъ, макругъа ораза тутайыкъ, инсанны артына бичакъдан чачмакъгъа ораза тутайыкъ, гьар бир яман затгъа, къардашлар, ораза тутайыкъ. Шулай ораза тутуп бажарсакъ, янгыз ашдан да, сувдан да къайры башгъа затлагъа да, иншааллагь, бетибиз ярыкъ болажакъ Аллагьны алдына баргъан заманда. Я Аллагь, Аллагьу Таала шу Рамазан ай гелмек булан гьар бир бусурман адамны ожагъына иман да гелсин, ислам дин де гелсин. Шу Рамазан ай гелмек булан гьар бусурман адам ожагъына аминлик, парахатлыкъ гелсин, я Аллагь. Гьар адам ожагъында авруйгъан адамлар бар буса, шу Рамазан ай гелмек булан Аллагьу Таала бары да аврувларын гётерсин. Гьар бир ожакъны оьзюню бир къыйынлыгъы бар буса, шу Рамазан ай гелмек булан Аллагьу Таала шо балагьланы, къыйынлыкъланы гётерсин, я Аллагь. Татывсуз турагъан ожакълар арасында Аллагьу Таала татывлукъ салсын. Татывсуз турагъан тайпа-тухум арасында татывсузлукъ бар буса, шу Рамазан ай гелмек булан Аллагьу Таала бизин ожакълагъа, тайпалагъа, тухумлар арасында татывлукъну, иманны да, динни де, исламны да салсын, я Аллагь. Аллагьу Таала бугюн ерли бизин шу Рамазан ай учун сакълагъанда йимик, гьар заманда да Аллагьу Таала шу Рамазан айны да биз учун да сакъласын, къардашлар. Бу гьали эсгерген гьадис, Пайхаммар алейгьиссалам гьадис деп геле, заиф деп айтса да, къардашлар, баракат учун айтмакъ да яхшыдыр. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта, Рамазан айны биринчи гечеси болгъан заманда Аллагьу Таала оьзю яратгъан халкъына рагьмусу булан къарар. Аллагьу Таала биревге рагьму булан къарагъан заманда, шондан сонг дагъы азапгъа тутмас. «Ва лам туаззибгьу абадан». Аллагьу Таала о адамгъа бир де дагъы азапгъа тутмас, эгер де рагьму булан къараса, деп айта. Шу Рамазан ай гелмек булан бизге, барыбызгъа да Аллагьу Таала оьзюню рагьмусу булан къарасын да, я. Шу Рамазан ай болгъан заманда Аллагьу Таала миллионланы жагьаннемни отундан къутгъарадыр, жагьаннемге тюшгенлени, жагьаннемге тюшме борч болгъан адамланы. Шу Рамазан ай болгъан заманда ким, Рамазан ай болгъан заманда етти де къат кёкню де, ерни де къапулары ачыладыр, Рамазан ай битгинчеге. Гьеч адам ёкъдур шу Рамазан айны ичинде намаз къылагъан, Намаз къылагъан заманда гьар гезик суждагъа баргъан саялы, башы ерге ургъан саялы, Аллагьу Таала шу адамгъа гьар суждасына 1600 яхшылыкъ язып тюгюл эсе. Шу Рамазан ай болгъан заманда оразасын ким тутса, Аллагьу Таала шу адамны шу Рамазан ай битгинче гюнагьларын да гечер. Гелеген йыл Рамазан ай болгъунча Аллагьу Таала шу адамны гюнагьларын гечер деп айта. Бир-бир алимлер бу сёзню маънасын чече туруп айта: гелеген йыл Рамазан ай болгъунчагъа Аллагьу Таала шу адамны гюнагь иш этмекден сакълар деп айта. Шу оразаны тутмакъны Аллагьу Таала шу адамгъа женнетлерде уллу къалалар, уллу уьйлер ишлер. Суждагъа бармакъны, гече болсун, гюн болсун, борч ибадат болсун, сюннет намазлар болсун, башгъалар ёкъ. Гьар гезик суждагъа баргъан саялы Аллагьу Таала женнетде бир терекни орнатар. Шончакъы да шолай уллу терек болур деп айта. Бир яхшы бек чабагъан атны уьстюне минмеге минип, 100 йылны узагъына шу атны яхшы кюйде къуваламагъа къувалап, шу терекни салкъынына чыкъмагъа къараса, шу терекни салкъынына чыгъып болмас. О саялы айта болгъан буса ярай, къардашлар, Али асгьаб: «لو أراد الله أن يعذب أمة محمد صلى الله عليه وسلم ما أعطاهم رمضان وقل هو الله أحد». Эгер де Аллагьу Таала шу умматгъа азап бермеге сюе эди буса, олагъа шу сыйлы болгъан Рамазан айны бермес эди Аллагьу Таала. Дагъы да о умматгъа Къулгьуну да бермес эди. Болгъан чакъы, нечакъы боламыса да Къулгьула да охугъуз, къардашлар. Нечакъы боламыса да салаватла салыгъыз. Авзугъуз къурумасын, гьар заман авзугъуз бавукъ турсун. Аллагьны эсгере туруп, Къуран охуй туруп, салаватла сала туруп, зикрулла эте туруп, къардашлар. Салату вассалам, Аллагь айта. Туру Сайна деп айтагъан тавгъа баргъан заманда Муса пайхаммар айта: «Я Рабби, гьей Аллагьым, сен мени шу Туру Сайна деп айтагъан тавгъа да чакъырдынг. Шунда мени булан сёйлединг, гьей Аллагьым. Бирев де сыйламагъансан да, шу мени сыйлайгъан кюйде», — деп айтып сорай деп айта. О заман Аллагьу Таала Муса пайхаммаргъа айта: «Мени бир къулларым болажакъ, ахыр къыямат гюнге ювукъ бола туруп. Олагъа мен Рамазан айны бережекмен сыйлай туруп. Шолар Рамазан ай болгъан заманда оразасын да тутуп, бетинде агъарып, эллери де саргъалып, ораза ачагъан заманда шолар магъа ювукъ болажакъ сенден эсе», — деп айтды дей Аллагьу Таала Муса пайхаммаргъа. «Сени булан мен сёйлейген заманда сени де, мени де арабызда 70 000 пердев бар эди. Шо ораза ачагъан заманда шо Мугьаммад алейгьиссалату вассалам умматындан, халкъындан мени де оланы арасында бир пердев де болмас», — деп айтды. Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Оразаны ачагъан заманда Аллагьны да, инсанны да арасында бир пердев де болмай, Муса пайхаммардан да артыкъ уллу сыйлыкълар берген. Дагъы уллу сыйлыкъ, даража болурму? О саялы Али асгьаб айта болгъан: «Шу умматгъа Аллагь азап бермеге сюе эди буса, Рамазан айны бермежек эди». Муса пайхаммар айта болгъан. Каъбул Ахбар айта болгъан. Бир керен Аллагьу Таала Муса пайхаммаргъа айтды дей: «إني كتبت على نفسي أن لا أرد دعوة صائم رمضان». Аллагь Муса пайхаммаргъа айта: «Мен оьзюме сёз беремен, шу Рамазан айда ораза тутгъан адамны дуасын мен къайтармажакъман», — деп айта. Инсан оразасын ачагъан заманда Аллагьгъа ялбарып тилесегиз яхшы затланы, къардашлар. Аллагь ожакъгъа берекет бер, иман бер, дин бер деп айтып. Айрокъда, къардашлар, иманыбызгъа да, оьмюрюбюзге де берекет бер деп айтып Аллагьгъа тилесегиз, иншаллагь, шону дуасын Аллагь къабул этер. Оьмюрюне берекет бермек деп айтагъан затны маънасын айтайым. Имам Навави 40 нече йыл яшагъан, къардашлар. Шону бары да оьмюрюн, оьзю язгъан китапланы оьмюрюне бёлсе, гьар гюнюне 16-мы, 17-ми язылгъан илмудан кагъызлар болуп токътар деп айтды. Шунчакъы да берекетли кюйде гетди имам Нававини оьмюрю. Шо кюйде тилеген заманда Аллагьгъа тилесегиз: «Эй Аллагь, мени оьмюрюме сен берекетни сал дагъы, мени яшавума, мени маишатыма берекетни бер, мени авлетлериме берекетни бер», — деп айтсагъыз, иншаллагь, оьмюрюгюзге де берекет болажакъ, этеген ибадатны ичинде де берекет болажакъ, яшларыгъыздан да берекет болажакъ шо этген дуаны баракатындан. Бек сакъ болма герек, къардашлар, шу Рамазан ай болгъан заманда эдепсиз, яман кюйде оьтгермекден. Ахыр къыямат гюн болгъан заманда малайиклер токъалай туруп биревню алып гелер деп айта. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам янына гелген заманда Мугьаммат пайхаммаргъа ялбарып тилер: «Я Расулаллагь, магъа бир кёмек эт, бу малайиклер мени тёбелеп тура», — деп айтып. О заман Мугьаммат пайхаммар сорар: «Муну не гюнагьы бар, неге тёбелейсиз?» — деп айтып. Малайиклер айтар: «Рамазан айны ичинде бу адам гюнагь эте эди». Мен бир затгъа шагьатман, къардашлар. Алда шу биздеги тажик яшгъа бирев шайтан жин гирип ичине, шону шайтанына сёйлеген заманда, шо Жалалдин шогъар сорагъан эди: «Неге сен шуну ичине гиргенсен?» — деп айтып. Шо шайтан шогъар жавап берди: «Шо Рамазан айны ичинде анаша тарта эди, ички иче эди, шо саялы мен шуну ичине гирдим», — деп айтды. Шу гиши Рамазан ай болгъан заманда гюнагь эте эди, шо саялы тёбелеймен деп айтып жавап берди малайиклер. О заман бу Аллагьгъа ялбарып, шу гишиге кёмек болмасмы экен деп айтып, Аллагьгъа тилемеге деп айтып урунгъан заманда малайиклер айтар: «Я Мугьаммат алайгьиссалам, бу гиши муна Рамазан ай давучу», — деп айтар. Бугъар къаршы чыкъгъан, муну давучусу Рамазан ай деп айтып айтгъан заманда Мугьаммат алайгьиссалату вассалам айта: «Ана бариун мимман хасамагьу Рамазан». Рамазан ай кимге давучу буса, мен о адамны къойдум, о адам менден таза деп айтды. Мугьаммат алайгьиссалату вассалам шо адамны къояр деп айта, Рамазан айына давучу болгъан саялы. Башгъа хабарлар да геле, къардашлар. Мугьаммат алайгьиссалату вассалам айта болгъан: Рамазан айны ибадатны оьтгерсе, шо адам биябур болмас Аллагьны алдына баргъанда. О заман асгьабалар сорагъан деп айта: «Биябур болмакъ деп айтагъан зат нечик англама бола? Неге биябур болма тарыкъ?» — деп айтып сорагъан заманда Мугьаммат алайгьиссалам огъар айтгъан: «Шо Рамазан айны гьюрметин къоюп, иче, тарта, яман юрюй, сюйген кюйде тура, шолар Аллагьны алдына баргъан заманда биябур болажакъ, эсгик болажакъ, тёбен болажакъ», — деп айтды. Гьатта Аллагьу Таала шо адамны Рамазан айны ичинде этген ибадатлары, яхшы ишлери бар эди буса, Аллагьу Таала шоланы да къабул этмес. Инсан эгер де, Аллагь да, малайиклер де, кёкдеги, ердеги бары малайиклер де налат да берир шо адамгъа. Гьатта шо адам шо Рамазан айдан гелеген Рамазан ай болгъунча оьлюп къалса, шо Рамазан айны къадрин билмейген адам, шо адам оьлген заманда оьзюню къырыйында бир яхшылыкъ этген деп айтагъан савап да болмас деп айтды. Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз, къардашлар. Гьали алдыбызгъа гелип тура Рамазан ай, сиз эс табыкъсын деп айтаман. Эгер де шу Рамазан ай болгъан заманда тавба да этмесек, душманлыкъны юрютсек, юрекде оьчлюк де бар буса, ачув да бар буса, оьзюбюз уьюбюзде къызларыбыз болсун, уланларыбыз болсун, шолагъа намаз къылдырып да этмей бусакъ, Рамазан ай болгъан заманда, ораза байрам болгъан заманда, тереклер, язбашда тереклер япыракъ ачагъанда йимик, бизин къызъяшларыбыз башы да ачылса, уьстю де ачылса, шо адам шо гелеген йыл Рамазан ай болгъан заман оьлсе, Аллагьны алдында бир яхшы амал да ёкъ болуп токътаса, шо адамны гьалы нечик болур, къардашлар? Шо адамгъа шо ораза байрам байрам болурму, ярамаса не зат болур, къардаш? О саялгъа шу Рамазан ай гелген заманда шуну гьайын этме герек. Бир алимлер айта, имам Жавзий айта, Рамазан ай йылны ичинде 12 ай Якъуб пайхаммарны уланы, Якъуб пайхаммарны яшларына ошайдыр деп айтды. Якъуб пайхаммарны болгъан 12 яшы, Рамазан, йылны ичинде 12 ай бар эди. Якъуб пайхаммар шу 12 де уланыны арасында Юсуп пайхаммарны нечик сюе эди буса, Аллагьу Таала шу сав йылны ичинде 12 айындан Рамазан айны барын бек сюе эди деп айтды. Юсуп пайхаммарны дуасындан таба, Юсуп пайхаммарны баракатындан Аллагьу Таала бары агъаларыны, инилерине гечгенде йимик, шу Рамазан айны баракатындан Аллагьу Таала сав йыл узагъында этген гюнагьларындан гечер деп айта. Гьали болгъунча хантав тургъан бусакъ, гьали болгъунча намазлар этмеген бусакъ, яман юрюген бусакъ, къардашлар, шу Рамазан ай гелген заманда шуну къадрин де билип, Аллагьгъа ялбарып тилесек, иншааллагь, Аллагь рагьмусу кёп, эркин, гечмей къоймажакъ бизден, къардашлар. Эгер де Аллагьу Таала кёклеге, ерлеге сёйлемеге ихтияр берген эди буса, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны умматына женнетлерден сююнч хабар бережек эди деп айта. Шунчакъы да сыйлы айды, къардашлар, шу Рамазан ай. Рамазан ай болгъан заманда ваъза-насигьат этеген илму мажлисге ким барса, гьар басгъан абатында бир йыллыкъ ибадатны савабын язар. Мисал учун, Айтгъан эдим мен гетген жумада охугъанлагъа, авул межитлерде ваъзалар, насигьатлар этсин деп айтып, дагъы да айтаман, насигьатлар этмесе, шо охугъанлар Аллагьны алдында оьзлери жавап бережек. Динни, иманны, исламны халкъгъа етишдирмеген саялгъа, Аллагьны налатын алса тюгюл эсе, Аллагь разилиги болмажакъ шо адамгъа. Насигьатлар этигиз, инсанлар шу даражалагъа етишсин учун. Гьар басгъан абатында Аллагьны янында бир йыл ибадат этгендей савап язылар, ваъза-насигьат этилеген, илму юрюлюп турагъан мажлисге, межитге барса. Ва ахыр къыямат гюн болгъан заманда Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта: «Аршны салкъынны тюбюнде мени булан бирче болур шо адам», — деп айта. Жамаат намазлагъа ким даимчилик этсе, Аллагьу Таала шо адамгъа гьар этген, гьар къылгъан ракаатына женнетде уллу шагьарлар бережек, о шагьарланы ичи Аллагьны ниъматларына тыгъылып толуп. Атасына, анасына шу Рамазан ай болгъан заманда ким яхшы болса, Аллагьу Таала огъар рагьмусундан къарар. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта: «Мен шону къырыйында болурман», — деп айта. Етим яшны сакълама алгъан заманда нечик къарай шо етим яшгъа шо къарайгъан адам? Шо кюйде Мугьаммад алайгьиссалату вассалам атасына, анасына яхшы болгъан адамгъа женнетде шону къырыйында турар, сагъа не тарыкъ деп айтып, шону гьар бир тарыгъына табулагъан кюйде. Къатынгиши эрини разилигин алса шу Рамазан ай болгъан заманда, Фиръавнну къатыны Асиятгъа, Иса пайхаммарны анасы Марьямгъа берилеген сыйлыкъланы Аллагьу Таала берер. Шу Рамазан ай болгъан заманда бирев харлы буса, къыйынлыкъгъа тюшген буса, Аллагьу Таала ахыр къыямат гюн болгъан заманда шогъар 1000 ерде къыйынлыгъына табулар деп айтды. Я Аллагь, Аллагьу Таала шунда биз этген ваъзаларындан, насигьатларындан пайда алмагъа башлап, магъа да, сизге де, барыбызгъа да Аллагь насип этсин, я Аллагь. Шу Рамазан айны къаршылай туруп, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам нечик къаршылагъан буса, ондан сонг гелеген асгьабалар да, табиинлер де, уллу имам Абу Гьанифа, имам Малик, имам Шафии, имам Агьмад болуп, буланы илмуларына амал этген алимлер болуп, Накъшбанди тарикъатдагъы, Къадири тарикъатдагъы, Шазали тарикъатдагъы устазлар, валилер шу Рамазан айны нечик къаршылагъан буса, шо кюйде шу Рамазан айны къаршыламагъа Аллагь бизге, барыбызгъа насип этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала, я Аллагь, барыбызгъа да гюч де берсин, къуват да берсин шу Рамазан айны тийишли кюйде оьтгермеге. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Къардашлар,